E kuma pessoal, tudo tranquilo? N ta spera ma sim. Na imagem ta odja Del Horta junto ku JJ. Exato, esse projeto é um dos mais universal lançado esse ano pa um cabo-verdiano. Mais à frente, nós também sabe pamodi. Mas antes, chanfanhos, ma Lucy Monteiro já lança novo tema, que também com o nome de Nossa História. Exato, uma música muito sabe, voz incrível dessa menina Lucy, também que podia ser diferente para uma natura música que participa e ta faz ser marcante e nós põe esse nome na nossa lista de artista que nós deve conche, cá? Se nem os que conche, nós vai consumir esse trabalho. Nós fica agora com nossa história. Minha casa reconheceu, mas não me tornam alguém tão diferente. Pra tudo que já não passa, nosso amor merece um chance. Gosto de trazer o dois filhos de Tarrafal Santiago, que está no Europa, que junta voz num instrumental. Você está falando de Wolf KLD e Augusto Silva. Exato. Música também com o nome Nha Chore. Yeah, essa música muito trevido em termos de letra e forma que se fazer composição, também está num ritmo bem interessante que está espera, mas está curte. Então, não sei com cheiro depois não está apanhando na canal de Wonder Music África. Boquinha, chorinha, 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 Boquinha, baby, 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 baby. Gosto nesse ritmo de Afrobeat então trazer o Del Horta junto com o JJ. Esse que traz um videoclipe interessante, onde que eles introduz gesto, a linguagem gestual, que também serve para que as pessoas que têm deficiência auditiva, tá? Muito inteligente dessas partes, faz essa inclusão, o que também universaliza mais esse tema, que também com o nome de Jabucrão. Yeah. A música são muito fixe e JJ em camisa franhos, tinha os conchel, em camisa fazer apresentação e Del Horta tem revelado cada vez mais um grande produtor também, já começa a pôr esse voz na instrumental que se te parece interessante. Nós consome, nós fica com cheirinho. Jasta, o boca tá falando não, o ódio tá falando sim, o corpo e alma tá sentindo, acabou mentindo, deixa ser o super-homem, leva-te fim. Agora pessoal, antes de terminar, quero perguntar a nós, o que é que você faz com esse calor que está acontecendo no mundo? É normal para nós? Valeu hoje a arma de uns brufia, me pensa mata choi, mata esperma, mata choi, como de arma pôr o milho com baixinha, com o rapaz baixo o chão, chuva tem que chover para comida daga, as águas tem que ser abundante, para ter vontade de comer coisa verde. Nós nunca sabe qual é. E, eu não manda, ainda não, nós convidamos para a moda, mas eu venho com carta com, por escrito, que assim, e com a assinatura de presidente de minha localidade, que é para bem, ok? Nós fica direito, não te conta no próximo novidade. One love.